Ahoi, und schön, dass du widder do sats zu Satisfactory. Ich hoff, dass es jetzt nimmer laggt wege der Kodierung. Hab jetzt e bissel was umgestellt. Und hoff, dass es jetzt so geht. Ja, so. Also, da müssen wir uns jetzt mal um das da hinten kümmern. Um das Kalkding da. Weil sonst werden wir da nicht weit kommen. Müssen wir das mal kurzzeitig anschalten. Das ist mir aufgefallen. Ich hab's jetzt schon umgedreht, dass man da e bissel was anders machen kann. Muss man mal kurz gucken. So, dann. Naja, genau. Ich hab einfach einmal nicht genug Stangen dabei, obwohl ich die vorher nicht mehr rausgeschmissen hab. Okay. Dann haben wir ja ein paar, wir haben ja genug. Ist ja nicht so. Ich hab das Gefühl, ich muss die Musik ein bisschen lauter machen. Ist ziemlich leise. Ja. Ja, das wollte ich. Brauch ich da noch dafür? Was such ich jetzt mit Stangen? Hä? Ah, wegen dem scheiß Ding. Nicht genug Platten haben wir dabei gehabt. Das hätt man so auch sagen können, gut Spiel. So. Ich nemm mal drei. Okay, das können wir. Müssen wir aber einen Tonic kippen, dass wir das schön bauen. Das Gefühl, es wird immer langsamer, die Maus. Logistik. Ah, da. Und da ist dann wieder so schnell, dass du das nicht gescheit tun kannst. Das ist wieder. Toll gelöst. So. Dann braucht man eine Stromleitung hierher. Klar, aber jetzt nicht nur Kabel. Gut. Der fängt schon mal an zum Arbeiten. Muss man noch einstellen, was man mengen. Zwar Beton. Macht der auch schön Beton da. Gut. So. Der braucht jetzt ein bisschen. Dabei müssen wir mal schauen, wie wir das da machen. Wahrscheinlich, wenn wir da so eine Ebene machen, die da so um hergeht. Kann man echt direkt da schon. Ich mag grad, dass wir das unten reingezogen haben, die Sachen. Hätt ich eigentlich schon gemeint gehabt. Kann sei, dass ma nur her müssen. Dass ma direkt do schon geh müssen. Oder dass ma steiler geh müssen. Dass ma glei so hintegnen. Lass das mal so machen. Und so. Die Höhe schaut ganz gut aus, gell? Die kann so do so hergehn. Wenn ich's richtig seh. Ja. Das kann sie hiegehn so. Das kann sie so hiegehn. Braucht ma noch viel mehr. Das is schlimm einfach. 6, 12. Muss mal schauen, wie das do hergeht. Deswegen. Ja, das schaut echt ganz gut aus. Das kommt ungefähr do so auf die, oh ja, das kommt ziemlich genau auf der Höh an. Ja, das is praktisch. Ja, so macht ma das. Genau, lass ma do hinten das mal a bissel werken. Und dann kümmern mir uns mal um die andere Seite, ne? Wenn ma schon do rumhängen, müssen ma sowieso warten do drum. So. Weiß net, irgendwie laggt's a bissel. Irgendwie, keine Ahnung, es laggt immer a bissel. Was braucht ma, um ein Ding zu bauen? Produktion. Gehn ma sogar. Wart mal schnell, oder? So, für Schrauben. 10 pro Minute. 15, 30. Zwei zusammengefasst. Sind dreimal. Okay, sind also nur mit zweimal dies. Das is zweimal, also macht ma Platten, macht ma auf der Seite wieder. Ja. Oder braucht ma erst die Kupfersachen. Mal kurz ein paar Sachen bauen. So. Dann Draht. Braucht ma Draht. Ich weiß jetzt noch net, ob ich das schneid, aber ich glaub, ich mach kürzere Folgen jetzt auf alle Fälle. Weil das war irgendwie a bissel zu lang, hab ich das Gefühl gehabt. Aber vielleicht überspring ich immer so a bissel das ewige Dahinter, oder? Aber ich weiß auch noch net. Keine Ahnung, ich möcht eigentlich gar net so schneiden, ich mag das eigentlich überhaupt net. Gut, die müssen dabei mal gelangen. Muss mal kurz schauen. Okay. Ich darf jetzt halt eher so auf die Seiten da so hersetzen. Genau, so hätt ich's hergesetzt. Kommt da der Constructor. Da kommt dann das. Genau. So, haben wir die Sachen. Die wollen wir mal verbinden. Also da hinten macht ma Stangen. Stangen. Dann macht ma da, macht ma. Ne, ma kan Strom mehr. Is jetzt aa egal grad. Wir haben so viel auf Vorrat noch. Es is schon ganz okay so. Dann braucht ma da herum wieder des. Was, mir haben da a Feld da drüben. So, und dann bei der Linie kann ich wahrscheinlich net gehen. Oder doch, kann ma schon gehen. Schmelzofen. Okay. Da, da, da. War das so? Ja. So is das okay. Dann kommt da ein Splitter her. Splitter. Splitter, Splitter, Flitter. So, des. Dann des dort. So, in dieser eigentlich net so schick gemacht. Lass ma doch mal kurz nochmal auf wieder. Aber nur, wenn ma a bissel was brauchen. Is egal. Ach, da steht a Werkstatt. Ich denk ma schon, was steht denn da? Ah ja, stimmt, das war ja das Problem. Das war ja das Problem. Da mal kurz. Das is doof irgendwie. Tät trotzdem gern so mache. Es is wenigstens a bissel so rechtwinklig. Schaut net gar so komisch aus. Aber da kann ma eigentlich da müssen ma, glaub ich, a schmales nemme. Fundamente. 1 Meter. Ja, das is genau das, was ich mir gedacht hab. Das is a bissel affig, find ich. Dass du net einfach nach unten ansetzen kannst. Schaut, das war's wieder so. Ja. Das is wieder genauso da. Brauchst du halbgroße, brauchst du dann wieder. Des gheert so hi, des gheert so hi. Na, so, muss ma mol kurz schauen. Des, des, des. Dann Produktion, Konstruktor. Jetzt fehlen uns Kabel. Ich glaab, in e annere Richtung des aa mache kenne, awwer jetzt is aa schun wurscht. Mache ma noch e paar uff dene. Relevante Gegenstände. Für Draht brauch ich sicher kein Draht. Kabel. Des misse ma unbedingt automatisieren. Draht un Kabel. Des is was Essentielles irgendwie. Dann kenne ma widder Draht. Dass ma den aa widder hän. Do braucht ma sicher noch. Die Musik is aa ganz interessant irgendwie. Net so wie sunst. So komisch. So. Ah ja, okay, die 10 kenne ma aa noch durchblasen. So. Dann ab zurück. Muss ma sowieso emol noch irgendwas abbauen. Mol die ganzen abbauen oder die annern. Konstruktor. Kann do net hibauen. Prinzipiell bleibt's eigentlich gleich, wo's des hibaut, welche Seiten, weil's net uffpassen uff des. Was eigentlich totaler Scheiß is schun widder. Ich muss kurz schauen, wie ich's do drum gemacht hab. Ah ja. Do is von der Außenplattform abhängig gemacht. Interessant. Aha. Ah, okay, do hab ich des net do davor, sondern. Ja, des geht natürlich aa. Dass des do net. Dann müsse ma des natürlich nochmol anders abchecken. Organisation, Logistik was, Splitter. Des. So. Macht ma genau gleich weit auseinander diesmal. ma's doch anders. Na, weil das dann e andere Produktionsstell is. Hä? Ah, das is noch. Doch noch. So weiter. Das muss uns ziemlich gleich sei. So. Kemmen Eisenstangen raus. 15. 15. Do kemmen Eisenbarren raus. Eisenbarren, Eisen. Eisen, Eisen, Eisen. Do kemmen dann Eisenstangen raus. Was? Eisenstangen. Ah, mir haben kee Verstärkungsplatten mehr. Machen wahrscheinlich noch e paar Platten. Stangen und Schrauben braucht ma jetzt. Schrauben. Einzigste Positive, dass du vier Schrauben pro Ding rauskriegst da. Das einzigste Positive. Ansonsten haben ma noch nix so Positives grad gehabt. Sechs verstärkte Platten, sieben, acht, neun, macht ma mal 10. Is nicht schlecht. Immer wenn ma genug dabei hat. Da mir keen Zwischenstopp da brauchen. Ach, scheiße. Doch, braucht ma. Weiter aus. Erstens haben mir mehr dann noch. Wenn ma dann drei und net das. Braucht ma jetzt erstmal Logistik, en Fusionator braucht ma jetzt. Hä, was is denn? Dann ma den halt. So, hier bauen. Nee, legen soll's jetzt aber net. So. So, dann haben ma 15, 15, das haben wieder 30. Was, mir haben da jetzt 30. Was, mir haben, kann ma jetzt dreimal Schrauben machen. Was, mir braucht ma dreimal en Konstruktor. Das Hauptproblem is, mir braucht ma jetzt erstmal da davor nochmal en Splitter. Ach, okay, das is mir noch gar nicht aufgefallen. Orange is Income und Metall is Outcome, okay. Natürlich aa mal interessant zum Sehn. Jetzt müssten mer auf alle Fälle da an davor herballern, dass mer das schon mal, die Hauptding schon mal haben. Mal schauen. Das is direkt da davor. Frage is eher, ob da jetzt noch eins hiegeht. Nee. Im Prinzip muss mer jetzt alles noch da umsetzen, dass mer's a bissel weiter da oben kriegen. Das mach ich jetzt mal schnell. Schmelzofen. Is jetzt da. Macht mer jetzt. Da her. Da haben mer ja genug Platz. Dann kommt der Splitter. Dem. Da hin. Ja. Kommt dann da her. Das kommt dann Das kommt da her. Das kommt da her. Da kommt der Fusionator her. Aber die Frage is grad, geht das da überhaupt? Bevor ich da wieder. Ja, das geht, okay. So, dann. Müssen mer schauen, dass das da geht. So. Dann. Das, das, das. So, jetzt müssen mer da das Mittelding herbauen und hoffen, dass mer's richtig gemacht haben. Hoffen mer schon. Das is nur der, das. Ja, das is aa der falsche, den da braucht mer Splitter. Jetzt hat er aber schon mal den da. passt der hin un jetzt passt der hin. So. Kenne ma do jetzt halt den do mache? Oder irgendwie laggt se net schun widder so komisch. Kann ich mol die Lampen ausschalte. So. Jetzt müsse ma jetzt mol kurz irgendwo uff Oma anschaue, weil sonst kenn ich mich gar nimmer aus. Also, do kommen Stangen raus, 15, 15, 30, 30 durch 3 sin 10, 10, 10. Do braucht ma 10 pro Ding. Genau. 10. 10. Okay, kommen 15 pro Minuten raus. 15, okay, kommen 30 Barren raus. 30 durch 2 sin 15. Dann So, dann kommt des do ni. Des do kommt do vora widder. So, jetzt han ma eigentlich e ganze Linie Schrauben. Jetzt braucht ma do bloß noch Container, der wo des dann widder aufnimmt, beziehungsweise drei Container. Des gehört eigentlich aa abgebaut nochmal, weil des jetzt voll im Weg steht. Nochmal alles nehmen. So. Sodala. Sodala, sodala. Dann mache ma des Licht widder an, wenn's schun dunkel wird. Ich weiß gar net, warum ich's ausgemacht hab. Muss ma direkt schaue. Schaut uff emol ganz anders aus. Ach, die kann ma ja jetzt überall hinbaue. War ja was. Hindernisbeseitigung. Fester Biokraftstoff. Teilmontage. Des is aa voll geil, dass do einfach neie Sachen jetzt gibt. Intelligente Beschichtung. Projektteil. Starte den Melter und lüften, um die Phasen des Montageprojekts abzuschließen. Okay. Erzeugt aus zwei Teilen ein anderes Teil. Den werre ma aa demnächst brauche. Und ob unsere Anlage do hinten funktioniert oder net, des sehn ma dann beim nächsten Mal. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, Habidere.